Pacah Paruik Anam. Baleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba kawan-kawan salalahnyo? Mudah-mudahan kalian sehat, strong. Di Pacah Paruik kini ko den nio membahas tentang, yes, rumah makan. Biasonyo kalau lah langganan bana awak di rumah makan tu, masuak tu suko ati awak sajo mereka. Alunan kandak banyak bana. Dah, nasi je dah. Nasi je. Ah, lagi, kuah ikan tu dah. Ah, kuah ikan, banyak kuah ikan tu dah. Ah, iyo. Ah, bumbu ayam lai dah. Ah, bumbu ayam banyak lo, bumbu ayam tu dah. Ah, tu apo tu? Kecap, kecap. Sos kecap. Ah, masuk, masuk, masuk sakali. Iyo, ayamnyo nak. Kuah se, kuah se. Apo gulai ado dah? Gulai cubadak atau gulai apo tu? Kunci. Cubadak lah, cubadak. Kuahnyo, kuahnyo. Yo, banyakan, banyakan, banyakan. Ayo. Atau apo tu? Ah, kulik ikan tu, cabi-cabian lah, masuk dalam tu dah. Iyo, kulik yang se, cabi-cabian. Ah, tu, baluik, kuah patah-patah saketek masuk situ dah. Ah, iyo, sabalahnyo dah ya. Ah, lah. Jadi sambalnyo apo dah? Sambalnyo pragede se lah. Ado lah dah? Ah, itu sudah. Itu saya. Ya. Ah, iko inyo ko. Kuah banyak, dadak banyak, bumbu banyak. Ah, sambal pragede. Sudah. Makasih ya, dah ya. Sagadang batu galodo bungkuihnyo. Bedo lo kalau jarang bali nasi tu. Tambah lo penampilan ndak meyakinkan kan. Lain caliak urang kadai nasi tu tu. Dak, makan dah. Oi. Dah. Makan. Talua, talua. Dah. Talua. Makan. Makan. Ada sambal, ada. Baik, baik, baik. Makan dah. Baiklah. Makan. Ada apa? Sambal. Makan. Gilo, pepes tu ah. Makan lah. Baik, baik. Woi, bumbu sambal urang. Makan. Boto ya? Boto maliang tu mah. Kayo nyo kiro kan. Jan pernah mamandang urang sabalah iduang. Sanangnyo di rumah makan tu, pelayan tu dia lacok bana maituang. Weh, tu ligat bana maituang itu. Bayo. Dah, tu dah. Lagi. Makan kuah jangeh. 11.000. Pas 100. Si gigi nampak dah, Pak? Tapi tu nan lah lamo tu. Kalau nan baru-baru ko ah, ibo lo caliak ah. Kan tigo. Tigo atau duo tadi? Duo. Tigo ndak? Duo. Oh, ayam duo. Kopi susu duo, ya. Pi susu? Pi susu dari tadi, pi susu duo, ceden. Ikan tu barang tu tadi ko ah. Lah pandai etong dah. Dak pandai baa ko, apo nan ditulis ko? Wih, manga paja ko ko. Dan kalau punyo pacar, bawa pacar ka rumah makan, ah, itu deh, bantuak nan ka kayo bana pacar ko. Bantuak ka tabali dek nyo kantua gubernur. Malu-malu kayak mana makan ni? Hantam aja lah semua. Ya, mah. Banyak-banyak makan. Tinggal lagi ikan ya. Ya kan? Yang penting kita kenyang dulu. Kenyang aja lah. Minum, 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 minum. Weh, kan? Padia gaya kan? Nyo angkuik-angkuik se dolah nyo. Ada kenyang kamu ya? Ada, sayang. Kamu gimana? Subhanallah, lu lai, tapi baa lah. Dah. Dah. Lamo paja. Cuto kah? Lai pandai batua. 140. Bara? Gimana, sayang? Aku aja yang bayar, ya? Nah, abang bayar deh, abang. Dah. Dah. Ni tahu dah tibab. Dah. Yang manggaleh kuih talam tingga balakang acok di kuih mah. Awak nak inyo. Ti awak nak ado dah. Beko awak bayia, awak bali lah jo bana. Awak anta nyo pulang lu. Deh. Bialah dah. Dah. Ya. Ya deh. Yuk, sayang, ayo. Kok ndak bayar, sayang? Dia ada utang dulu, tenang aja lah. Yuk, cabut, cabut. Ndak bapitih paja kiro tu. Dah. Kiper Semen Padang mancuci piriang, mancuci piriang. Siap makan tu barasian muncuang. Apo gunonyo tusuak gigi? Itu nan paralu dibarasian muncuang tu tu. Jan sampai model iko. Apa makan, Bang? Ayam dah. Ayam. Pak, lado se isi gigi ya. Tu mangkonyo pakai elok-elok tusuak gigi tu. Beko ado se nan dapek tu. Makan tu ado adaik istiadaiknyo. Ai, jan aneh-aneh karajo. Ado-ado nan tajadi beko. Kan waang nan ado-ado se, makan nan aneh-aneh. Minum lu. Minum lu. Tu ado se makan titeliangan palo. Biasonyo kok ado kawan wak nan kayo ko ah, kok pai makan tu ah, inyo nan mambayian tu. Salalu macam itu. Pokok nan kayo, inyo nan mambayia. Nan kayo, inyo nan mambayia. Macam itu tu. Kapalo ang tu ah. Cakik lo ang liak. Liang. Manajer Semen Padang, Liang. Panggil, Liang. Dah. Dah lah. Ha. Makan lo. Dah. Eh, ndak bisa doh. Awak tapi karajo, ah, tapi rapek. Dia semangat karajo tu, Stek. Makan dulu. Eh, tak aja. Beko salah-salah ketik yang ketik meja sebelah. Eh, kama manajer Semen Padang? Kok rapek-rapek, ah, tak aja. Rapek kama? Rapek, rapek jo degradasi ko lai. Makan lu dah, makan lu. Makan dulu, biar kanyang. Pitih kan ado. Baik lah. Ndak, dek awak lah. Dek awak lah duluan lah. Makan lah, jadi bayar-bayaran lah kami. Ah, gunonyo. Traktir lah sekali. Yo, paluang je den. Ya, tapi tinggal lah. Kok tinggal gua. Lah, pai makan dulu, sekalian tigo ko. Lah. Yalah, yalah. Oke, oke, oke. Makasih dah. Makasih dah, Semen Padang. Ya. Manajer. Nah, kan? Minta bayian ya kan? Baru dah. Iyo. Nah, lah. Duet cuci piriang. Namonyo di rumah makan, kalau lah jadwal makan siang tu, ah. Siang jam 1, jam 2 tu, weh, rami biasonyo tu. Rami bana rumah makan tu, tu. Bacarabuik-carabuik urang, sumpah. Dah, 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 banyak dah, dah, dah. Dah. Ha. Ayam baka je dah. Capek lah dah. Kapalo niang capek. Urang ngantri dulu lah dang tadi. Tibo-tibo masuak mangecek siang. Cabut dang lah, cari rumah makan nan kosong situ dang lah. 10 bos kita 10 ribu lah. Tibo-tibo lah main heboh-heboh se kamari, aduh, aduh. Cabut dang lah, dang lah, muncung lah kau. Bang, ini mangan lah. Ayam baka. Tigo. Oh, 20 ha. Bagak lo amak-amak tu pado preman tu lah. Ndak ado bisa mangalahan amak-amak tu. The power of amak-amak. Preman-preman surang lah. Ah, urang lo kan nyo ari urang antri lo lah kan. Dulu lah den. Oh, Mandun. Kapalo niang ya, oh. Makasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik 16. Tarimo kasih untuak Jandia Eka Putra yang telah kembali bermain dengan kita semuanya. Nyo ndak akan menjadi kiper, nyo jadi pelawak. Terima kasih untuk Rita Gusniati yang bermain kembali dengan kita. Dan makasih untuk Stand Up Indo Padang, komunitasku yang selalu ada untukku. Terima kasih untuk Supernova yang selalu mempermegah video-video dari Pacah Paruik. Dan terima kasih untuk Lapau Nasi Mama yang lah memberi kami tampek untuk mengekspresikan diri kami di sana. Tunggu Pacah Paruik nan selanjutnyo. Keep support lokal Minang, Minangkan, Minangkan Indonesia. Wah. Kalau lah ado masalah, ijanlah dibawo susah, ancak nonton iko se lah. Kok mujua lai ka lawak, urang bisa galak gadang, kalian samakin galak, dompet kami makin kambang. Batik Air. Batik Air. Batik Air ini ya. Batik Air mana ya? Batik Air ya. Oke lah. Mantap.